Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dunsanak sadonyo, khususnyo Uda Uni, masyarakat Minang di mana pun berada. Jan lupo tonton-tonton pulo Samuik Mado yang isinyo lawak Minang. Jan lupo di-subscribe. Terima kasih. Tampek kami lahia tumbuah gadang baraja preman, bolos sakolah ka Pasa Putiah di hari pakan, bali nasi podom gon raya makan basamo kawan, masuak kabun binatang lompek paga kami sabana preman. Pai main teledis basamo-samo ka SMEA Taruang, takumbok Satpol PP kanai buru sampai kanai karuang, main musik underground baraja nongkrong di Simpang Kangkuang. Tarimo kasih untuak kawan-kawan nan lah mandukuang. Mangko e, kalau ka mamintak pitih tu, caliak-caliak urang ko, masa ka urang bocong mintak pitih tu ndak diagiah doh. Awak jaleh urang bagak ko, awak preman, awak ketua di siko mah. Ka urang bocong mintak pitih. Ka urang-urang pacaran tu mintak pitih, ha. Ha, jadi kan nyo malu jo cewek e tu, diagiah awak pitih. Iyo, masuak lah, nah. Ha, mako indak, urang bocong, urang bocong kompas tu lagi yang pitih. Inyo je dah pitih doh, baa caro ka maagiah pitih wak. Eh, ko preman ajo. Ai, preman tu paralu angkek-angkek itu doh tu, ah. Ajo. Ah, bagak ko ajo. Awak bagak siko ko, nah. Dah, tidak, kami lu makan dah, diagiah pitih. Itulah preman wak tu mah. Itulah bagak wak tu mah, tu ah. Oh. Kau awak punyo lai ajo. Indak, indak awak yang punyo doh. Ai. Tapi awak bisa, manusia yang datang kamari, awak bisa mintak pitih, eh. Ah, itu awak kuaso siko. Ah, itu caro itu tidak, eh. Salamaik bali rokok. Salamaik lo bali aia. Salamaik lo makan wak. Itu nan paralu, eh. Ko indak. Ko caliak-caliak ko dak urang. Urang bansaik, urang anu, bocong mintak pitih. Mah kado. Ado dia dah, eh. Iyo. Mangko siko sabanta lai sore kan banyak urang JJS lah. Iyo. Hang caliak-caliak urang pacar. Oh, pacar nah, apa? Malu cowok eh kalau lagi, eh. Ah, tu mah, tu trik. Ah, tu je lai. Kalau ado bencong tu, ang kompas lo dah. Awak aja aja. Awak aja kena. Nak mungkin ngajar bencong, patu tinggi bajik yang ngajar. Contohnyo, bak kacaro dapek pitih lah. Ambiak urang ajo, ambiak urang lalu ko. Hah? Ambiak urang lalu ko. Urang lalu jan ambiak, urang datang kamari ko, ka ambiak, ah, mintak pitih, eh. Nah, urang lalu doh. Nah, tu jan ambiak lah tu, bialah tu. Nampak awak mah. Tu caliak awak kan tu, caliak lah. Patang bara dapek? 2.500 apo tu, duo batang rokok lai ni. Bara dapek tang? Ribu. Yang berbobot lah, setidaknyo bisa awak dapek 50.000 sakali mintak tu. Nah, tu baru. Iyo. Jo lah, petang. Tapi den ndak ado pai ka main petang. Eh, cia nanyo, eh, Jo. Jo ado petang, eh. Iyo. Kalau bisa ni urang tidak, banyak ang dapek. Ang setor ka den, nah, kan itu. Ko 3.000 nyo, ko duo satangah nyo, baa caro itu. Kan lah 5.000, Jo. 5.000 banyak untuak ang nyo kan? Urang kira den. Eh, awak jago duo, Jo. Iyo. Untuak awak nyo, Jo. Iyo, tapi ketua sia? Den kan? Iyo. Ah, harus yang setor ka den, kan. Lah, ko palak urang kayo ge ko. Ah, caliak kan. Wah, mancancak tu, eh. Cancak ondai. Ah, dah. Nyoman dah. Tambah bali rokok dah. Ah, tu caro. Honda ambiak dah, Jo. Dah, Honda dah, awak pitih dah awaknyo. Honda jua, Jo, maha. Hah? Rancak dah pitih, bisa bali nasi. Ha, kini ko nasi yang paralu tu. Makan dah. Ah, yo lah. Wak cek ka balakang lai. Ah, kiro lah ado urang tibo. Lamo, Jo. Banyak urang tibo. Lah lumayan lah, di siko, Jo, ah. Hah? Urang biaso di JJS kan? Yo. Bencong nyo, beko, Jo. Bencong. Yo. Katuju urang bencong. Ah, indak, Jo. Katuju urang, bialah. Indak, indak. Nah. Indak, tolong dah, dah. Aku ya, dah lah. Lah. Nah, indak, Jo. Jadi, kalau, Jo. Nah, belah. Nah, nah. Wah, preman ko, Jo. Ayo, preman. Ayo, ayo, ayo. Dah. Yo, tungguan lah, Cen. Awak tu lompek aja. Lompek lah. Lelo je lompek awak. Jatuah apo aja? Eh, kapui aja. Ah, lelo aja. Macam iyo, urang banyak aja. Urang banyak di bawah. Iyo. Eh, tungau, tungau sia wang, tak nampak di dalam tigo dah. Eh, hei, baru cirik bumi lah, pandai lo mabok. Nampak dang sagadang ko kami bajalan batigo. Kadang-kadang ya, Jo. Eh, ado lah biaso kek ko. Kata urang ado preman di siko urang. Ado preman lah di kampuang dah nah. Kami punyo kekuasaan siko daerah kami ko. Yang macam-macam siko. Tetangga ado, oh, panandang ah. Macam-macam siko. Hei. Kampuang siko urang ah. Ya. Ado bakuaso di korang. Oh, iyo, suruah banda ke ko barang, ah. Eh, aji tungau, nyonya ya. Itu, iko nginyiang baru, ah. Lah kandai lah. Abang bok ni lah. Eh, abak ni lo kang kandaan ni. Eh, eh, wak, eh, nama abang? Eh. Itu gadang tu awak tu baang-baang, eh. Eh, gadang ya, Jo. Ya, apa dah? Manaiak-naiak tensi je. Naiak bulu entah aja. Ya. Baa kok lamo nasi dedek ko, ko yo? Ari angek ah. Ditelepon ndak jo diangkeknyo doh. Kama nyo dulu ko, malala lo nyo dulu ko mah. Ndak ado nyo angkek-angkek doh. Angek ah. Baa kok salamo ko bana si Dedek ko, ko yo? Malala lo nyo ko mah. Sambari deh nyo. Agiah jo. Malu jo. Ah, palambahan tu nang bawa lalu. Tapi ajo masa tu, Bang. Siang lah, Kak. Ya, tapi ang kena buah, kan? Cewek tu. Kami cewek tu. Ang mancubo main-main lo ang je, Den. Cewek, paluang cewek tu. Cewek. Ah, cewek tu. Caliak tu. Kami tu. Kami cewek tu. Gaya ni. Pede bantuak kamu lo cewek tu, Jo. Amuah jo, Jo. Eh, eko tadi ko ado nampak samo ni mah. Jadi awak dapek pitih doh. Ka pitih jo, ma-WA ajo lah. Awak paralu pitih. Pitih banyak urang beko tibo, jo. Urang banyak tibo, jo. Jo. Kami, jo. Kami, jo, jo. Namo jo tu den, jo. Lah, entah den lah, ado apo batamu namo. Iyo, nyo amuah jo. Nyo amuah jo, mah. Amuah muntah ai jo ang. Iyo. Kalau jo ang nyo amuah lah tu. Iyo. Amuah lari tu. Wah, iyo. Pucuk ah. Tu caliak ibu itu aja. Sama tapi iyo lo, Mak. Yo. Nomor WA, ndak dapek pitih ndak penting. Iyo. Yang penting nomor WA dapek. Mantap, Jo. Ai, bisa kito, digaduah ke malam, Jo. Manga malam ko udah kini gaduah? Kini gitu, Jo. Nah. Minta WA aja. Kami aja. Kenapa? Kadam. Eh, sorang aja ni? Iyo. Awak preman siko mah ni? Manonyo? Eh, mukasuik e, awak pemuda siko gitu lah. Jan takuik lo ni, gitu. Tu kalau pemuda siko, Bang? Insya Allah aman. Awak aman se duduak dari tadi. Iyo, labiah rancak awak kawanan, labiah aman gitu. Surang aja dah. Iyo, surang aja gitu. Buliah duduak ni? Buliah, buliah. Buliah, buliah, yo. Oh, pemuda terganteng di daerah siko, gitu. Iyolah. Ganteng, cik nak. Ganteng den, lai. Iyo, ganteng dah, dah. Ganteng, ganteng. Ajo baa ko, bukan cewek lamah je lah, Cak. Ndak lamah, Ro. Wanita tu harus dilembuti, ya. Harus dilunakan. Tu tadi. Ndak usah dikasa-kasa, no, gitu. Bencong tadi lah. Eh, no, namo ise bencong tu di. Ko wanita. Wanita harus diliputi, harus disayangi, dimengerti. Susu lu ni ajo mah. Nunggu sia? Oh, sia tadi? Ika. Eh, sia? Bau lah. Oh, ya dah. Kau Pika, eh. Namonyo Pika. Pika. Iyo. Cucuk namo dia dah. Pikachu. Cucuk namo dia dah. Ado cucuk namo dia dah. Cucuk je, Den. Cucuk je dah. Ado cucuk je dah. Tunggu sia, Pika? Beli kopi aja. Oh, beli kopi aja. Kalau abang yang japuik, bah. Ka pai kama Pika jo abang? Biasa aja, aja, bah. Wang mangarti. Cubo jalan kaki ya, awak masalah. Indak, iko lah, naiak motor, motor tu tu lah. Ado, sudah, awak. Baru motor dari tadi jalan tu kamari nyo. Eh. Ini ado punyo Honda. Tapi awak pemuda siko. Masa ndak tahu? Tanamuk itu nak. Iyo. Ndak tahu dah. Eh, itu mangkonyo kini ko kan lah tahu gitu lah. Nyo tapi sabuik urang mah. Tak kenal maka tak sayang, tak tahu maka tak, apa itu urang? Tak tahu maka tak kenal, tak kenal maka tak sayang. Iya. Ah, kini kalau lah kenal tu sayang. Diku pajak gitu nak. Lah, lah. Itu anda gagah nak, gagah lah. Gagah, Wak. Nah, nah, awak antar ka pulang, Kak. Eh, Pika. Pika tahu ndak? Beda rumpik ko jo ajo tu. Ajo abang, eh. Samo makanan ajo mah. Indak. Kalau rumpik ko menghijau dah. Kalau ajo menggila untuk Pika. Baru kenal, baru lah sok-sok dakek, sok-sok nggombal lah tu. Eh, maloyo nan lah. Kamu pai lah tu. Banyak. Hah? Ah, kami asli pemuda siko, ya. Apo ko, eh, aman siko, eh. Aman. Yang penting kito tu menjalin silaturahmi yang baik, berarti. Siap tu, ya. Lama tidak, ya. Eh, ada nampak tu, ya. Ya, biar lah nampak dah. Biar lah tahu kok mau dah. Nah, dah duduk, oke. Dah, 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 duduk aja, dah duduk lah, oke, Pak. Ada nak jameh dah. Ada nak ikut ya, polisi, ya. Diak. Diak tahu kan iko batu? Untuang, jauah saketek, angok baun lah. Ado batu gigi dia dah. Lain. Diak tahu kan iko batu? Tahu. Ah, tahu ndak Diak batu batua yang manyanangan? Apo tu, Bang? Batusuak denai jo kato cinto. Masuak. Mantap kan? Mantap. Awak tu ketua apo ya, dah? Ya, tu senang, eh. Iya. Kita bagadang ada, eh. Bisuak diet. Ya. Eh, adiak suko sate kan? Iyo. Tahu ndak, Diak, sate, sate a yang lamak gitu? Ndak tahu. Sate lah ku menikahimu. Mantap kan? Mantap. Mantap, Jo. Ayo, Jo. Iya, pasti aku balik. Iya, laju kira nak. Laki-laki sejati tu harus pandai berperan. Masuk, masuk lah. Masuk lah. Batua lamo bana, Dek. Dari tadi ka tungguan lah, ya. Lamo paneh-paneh di siko, ah. Ko ngumpul jo kawan di ateh tadi ka? Iyo, lamo bana dari tadi ka tungguan lah, ya. Kenal kak jo kak? Bah tu, baru tadi lo kalau akak kenal jo urang-urang ko baru nyo. Manganyo? Nyo, ari-ari awak tadi kak, sampai nyo kandaan ka abak awak bawah ni. Apo abak awak gai dikandak-kandaan, eh? Oh, santiang bana yo, siap den marayu-rayu tadi ko abak den lo bakandak-kandaan gai. Indak, tadi awak batigo ampia di lantai, tio mabuk, yo nak? Iyo, iyo. Ha, awak ka dilantak mah. Mah tahu awak ko adiak Fika, gitu ah. Iyo, masa iyo anak ketek takah ko balawan jo baru lai. Wak preman, preman nan namonyo anak ketek balawan jo baru lai. Bakandak-kandak lo abak den tu. Ndak, tapi wak kan Ampia dilantak, eh. Iyo, dilantak, apo salah ngecek elok-elok, kai. Inyo kancang-kancang aja. Inyo nan taguah weh ligi dia. Iyo, awak di bawah ang lo kan. Iyo, iyo, bawah ang dia. Iyo kan barusan jo inyo, baa kok sampai abak den bakandak-kandaan. Eh, ma tahu awak nak. Iyo. Oh, pareman-pareman apo lo namo iko? Bagak jo anak ketek se nyo. Abak den lo bakandak-kandaan tu. Eh, pareman kantang kalian se surang mah. Iyo. Iyo, iyo. Yo, pulang lai. Kak, WA, Kak, Kak. WA, WA ajo lai, abak den bakandak-kandaan. Hai, sial. Oh. Malang nasib, malang. Gara-gara, ya alah, awak ndak ado pamasukan. Awak kanai aia bangak-bangak lo jo anak ketek. Gara-gara lalu ka palambahan tadi ko mah. Udah, salah, Pak. Manga den nan salah? Gombal dah tu. Manga gombal salah? Wang salah tadi tu. Ado nampak dia. Nah, ado nampak tukang dia nah. Dia inyo ketua awak tu, ketua inyo ah. Eh, gara-gara. Kiro ndak lah gitu, jarum dah. Buntu jarum. Iyo. Nak masuak dah lah deh. Sial. Kalau awak gombal lah, tagongkang akak dia mah. Eh, suruah tadi pandai yang ndak mah. Eh, udah lah, dua mah. Kok serang inyo, eh? Iyo. Nah, ngai. Di mana harga diri wak sebagai preman di siko? Perharga dirian wak. Anak ketek mariak wak. Udah salah baiak lah, mah. Ah, salah, iyo. Dah tahu, eh. Ah, tapi awak ampia lantak, den salahan. Entah, anggai lantak dia tu. Wajar kau anggai. Ini semuanya. Hei, gagal. Awak lah pandai manggombal. Kiro sangko kok kada dapek nomor WA, kiro nak dia. Kok gagarang ko mah, gagarang ko mah. Ndak baca dalam badan kating. Iyo, badan tu ketek. Mangko kecen suruah. Hah? Rancak video. Rancak dah. Rancak dah. Ayo dah. Eh. Iko aku mau video dah. Jangan lupa subscribe lah. Subscribe sampai mado dah. Ayolah dah.